guys, good evening. Magpapagupit daw si Boss Ricky, malalapit na daw. Tatanggalin natin yung poklap na yan. Ay, uy, nice, natanggal. Ang sarap, parang may massage yung pa ako. Ang ulo ko pala. Malupit ka talaga, Ricky. Few moments later. Boss Ricky, ano masasabi sa bago mong haircut? Okay naman. Tagilid. Kabila. Galit na din, kacho mo. Tama na din. Meron ba sa likod? Talikod. Yan. Like and share, comment na guys. Thank you.